550 ырӑ ӗҫ. Ҫакӑн пек ятпа республикӑри хӗрарӑмсен канашӗпе тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ача садне ҫӳрекенсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӑл шутра Шупашкарти 163-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсем те. Хальхинче пӗчӗк ӑстаҫӑсем амӑшӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ ҫул теттисем ӑсталарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫитиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Шӑпах тавралӑха илемлетме вӑхӑт. Ҫакна ача садне ҫӳрекенсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫитес ҫул палли сысна пулнине шута илсе вӗсем чӑрӑш ҫине ҫакмалли теттесене илемлетрӗҫ. Галина Лаврушкинӑн хӗр пӗрчи 163-мӗш ача садне 3-мӗш ҫул ҫӳрет. Час-часах вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ӑсталӑх класӗсем ирттернине пӗлтерет. Куншӑн амӑшӗ кӑмӑллӑ. Пӗрисем теттесем хатӗрлеҫҫӗ пулсан, теприсем вара салам ҫырӑвӗсем ӑсталаҫҫӗ. Халӗ вара Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса ҫитет. Ҫавӑнпа эпир тӗрлӗ парнесем хамӑр юратнӑ ҫывӑх ҫынсем валли хатӗрлеме шутларӑмӑр. Вот чӑрӑш теттисем турӑмӑр. А халь вара эпир хамӑн ачасемпе хатӗрлерӗмӗр ҫакӑн пек открытка. Ачасем питӗ кӑмӑллӑн хутшӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем те савӑнаҫҫӗ, вӗсем те пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Аня Захарова пытармасть, ытларах эпӗ канихвет юрататӑп тет. Шӑпах вӗсене валли курупка хатӗрлет те. Кунта ним йывӑрри те ҫук, чи кирли ӗҫе тӗплӗн тӑвасси палӑртать хӗр пӗрчи. Ку шухӑшпа ытти ачасем те килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашниех хӑй тивӗҫне тӑрӑшуллӑн пурнӑҫлать. Пӗтӗмпех ача садне илемлетес, ҫывӑх ҫыннисене савӑнтарас тӗллевпе. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков.